Arambai News Guwahati da Manipuri Pauk Tabri Basingbo Ihan Hanumaktada Chingangbam Sujitarani na Kurumjari Hauzik Ngasigi Samlapa Mariba Pauk Sing Lobirasi Haukiba Pung Kunmari Asida Samda COVID-19 gi positive case Nipum doi Pankre Aduga Mioi Chaniga Tarani Pana Naba Paraduna Discharge Saukre Mato Sumna Hauzik Fawda State Asida Laichada Sina Nabagi Masing Lising Mariga Chamapan Supna Mari Sukre Masigi Manungda Lising Hum Supna Humputarupna Discharge Saukre Active Oriba case Masingna Lising Amaga Chanipan Kuntarukni Ngasi Su Asamda Dental Doctor Ama COVID-19 positive Ori Haibagi Pau Lakli Asamda COVID-19 ki positive case hengalakli ngai marak sida quarantine center singda inmate singna ka henba thong kya chathabagi watho kya su lakli haila kandi quarantine center amadagi inmate ani so thugairaga chenduna bazar yorambagi pau lakli makhoi kana ga sokna samnaramba tambangamdri dukan kaya da makhoi na changlami haibagi pau lakli mamai thangda makhoi police na phaduna amuk pushilakhi makhoi gi kada churup amadi ayingba ising bottle so leirami hairi Ningsing Bayai Bollywood ki film star Sonu Sood na tharang tawbiduna Mumbai dagi Air Asia da akhandana Hailakandi gi passenger chamaga marfu haukiba June gi tang mapanda Air Asia flight ta tharaki adubu haukiba June gi tang 12 da quarantine center da leiramba makhoi chamaga marfu asigi manungdagi 58 COVID-19 positive oirakibani Hailakandi gumna darangi quarantine center amadagi su inmate kaya chenthoraki makhoi bu ngak libasingda makhoi cooperate tawbide haina wakat patanatana breakfast amadi lunch na chingba hawte haina su wakat lakhi mamai thangda makhoi gi ka henba thong sing adu ubada police na lathi charge tawbata ki Guwahati dadi fi yonba sangom yonba amadi ensang na pi yonba fawba COVID-19 positive oirakle Nakalamaromda COVID-19 naduna like Nabangam Lake Sing Miamgi Mang Poloipam Amadi Mongpam Singda Aroiba Matomangam Pangtok Handabagi Watokia Lakpadagi Mantri Himanta Biswa Sermana Hakchang the virus late Madugi Maitabagi Mesa Natraga Pumbada positive oiningai late High Cray Mahag Masamag Hakchangi Aroiba Matomangam Tobumatamda Lake COVID na Lake Singbu Ikai Kumnaba Utpiu Haina Miamda Haizakre Guwahati ki poloi famamadi bongpam singi committee na so mantri ki wafamasi yaki adubu sarasigi navagraha committee ki maikei dagidi response amata laktre nakalamaromda leikidraba singi imungnadi mantri ki wafamasi bu sawalakli ningsing bayai haukiba april ki tang 10 dani asamda positive ama leikidabadu numituda imungi mioising mongpamda changhankidabani Mantri Himanta Biswa Sarmana Makataraduna Hai, Nagaomadi Morigao gi Mioi Kharadi, Mapandagi train da Changlakikani, Lagliba Nomizing Numiki Matungdagidi, Changlakpagi Chang, Yamnamak Hantaragani, Hauzik Tegnariba, Kiningai Oiraba Anaba Kharadi, travel history late, Adubu, Makoi Singase, contact history delay, Maramaduna, Kai Hena Kiningai di late Haiki. Active Oriba Masingdagi, discharge Tokibana Hele, Samna Harabada, Peasant Oina Hauzik Laribasi, Chadani Pukaktani, Aduga, discharge Tokibagi Masingna, Chada Humpuni. Guwahati da Numit Kudingi COVID test Lisingama Hena Tawi, Loinana, MMC Hospital da so testing lab ama, Atuba Matamda Handa Karani Sida, Hangduk Lagani Haina, Mantrina, Makatana Haiki. Guwahati gi Kamakya Imagi Ambuvashi Lakliba Jungi Tang Kunithoidagini Adubu Ngasisu Mandirgi Thongdi Lolibani Handakti Ambuvashi Manungda Mela Tauraroi Bhakta Singh Tanatana Sadhu Sanyasi Singh Phauba Lakhalaroi Hairi Maramasina Maihorol Dagi Pangthoktuna Lakliba Ambuvasi Thoramda Kumsi Ihan Hanba Oina Bhakta Singh Yauroidori Bagzanda oil girik number 5 ta mai chak libasi ngasi numit 13 suzilakle adubu mai asi ngasi su muthat pangamdri mapan leibak tagi lakpa expert singnasu mai asibu muthat pangamdri nakalamaromda Indian Army na foot chamaga yankai sangba Brelly Bridge amasariba asina loiragadi mai chak liba mafam asigi yamnamak manak nakna changsinuna mai muthat pagi operation asida hena kankhathan bangamlagani hauzik Manipur gi pauda Ngasi Manipura nauna mioi humbudra manga COVID-19 positive oikre makoigi manungda humpuma thoina rimstagini aduga taramarina janimstagini makoi loinamak mapandagi halakpa ngaktani nauna positive oriba humbudra manga asigi manungda ukhullagi kuntra aduga tamenglongdagi kumapan yauri aduga mioi 18 na ngasi naba pharaduna discharge tawkre mato sumna state asida laichadasina nabagi apunba masing hauzik fawada chatruka marfumathoi sukre Phakibagi masingna chaniga 13 ni active oriba case masingna chamriga humpu humdoini
Manipur gi amata ngairaba Rajya Sabha seat kidamakta ngasi ayuk pung 8 numidang wairam pung 5 fawba vote thadanaki. Vote thadaba hek loibaga result lauthokadaba du Congress ki maikaidagi Election Commission of India da wakatpadagi numidang pung 8 fawba vote ki result lauthokpa ngamkhidre. Adubo hawzik ngayaki mamangda Manipur Legislative Assembly gi Secretary amasung Returning Officer su oiribi M Ramani Devi na BJP gi mirep Maharashtra sana jawba leisembana Rajya Sabha gi mikhalasi mai pakle haina certificate issue tokre. Jairaksida Manipur gi CM oriba N Birena Paumi Singda BJP na luchingba chungsinaba sarkar gi oina lebliba mirep leisemba sana jawbana mai pakle vote kunipan phangki haina harau nungaiba phongdokpaga loinana ningthau leisemba sana jawba busu taramna okre. Mikalasi COVID-19 gi lan marak sida pangthok taba yadabagi pangthokpani hawjikti amuk COVID-19 gi lanjang asida maipunana changsilagani Manipur miyamna su mateng pangbiu haina CM na makata ki adugi su mathakta opposition gi maikaidagi su santi leina democratic spirit ta mikhal thingnabagi damakta CM na thagatpa phongdokhi panbayai Congress ki oina Party Pradesh ki Vice President su oiriba Tongbram Mangi Babuna mikhala sida lamba oina chongthorakhi tasengna maksu ningthau leisemba amadi Mangi Babu anigi marakta direct fight oikhi Paugi akhanaba likhunamagi matungina punna elected member Yankhani thoina vote thadanakhi BJP alliance na kunipan aduga Congress ki alliance na kunmari phangi hairi Congress ki maikidigi MLA taret ki manungda maribuna disqualify toroga ahumna vote thadaba yahanbagi damakta pendaba phongdorakhi Trinamool Congress ki MLA amasu speaker na disqualify tawki maramasna masi free and fair oiba election natte haina Congress tagi kanna yatrakhi Hawzik Nagaland ki pawda ngasi state asida nongna miyo manga COVID-19 positive oiba thengnakre makhogi manungda Mon quarantine center dagi amadi Kohima quarantine center dagi ani phangki aduga amana Dimapur quarantine center dagi ni maraga sida miyo 13 amasu naba pharaduna negative lakpadagi ngasi discharge tokre maramasina state asida phabagi chang asi chada humphung do yokre Matosum na hawzik fawbada Nagaland da apunba positive case masing chamaga marfutarani pan sukre masigi manungda chamaga kunmanga na discharge tawkre aduga active oriba case masing na humbudra humdoini makhoi khudimak asymptomatic case ngaktani hawzik Mizoram gi pawda hawzik fawbagi oina Mizoram da COVID-19 positive oibagi paw ngasigi oina amata laktri adubu ZMC gi isolation ward ta lying lamba miyoi nipandi negative oirakpadagi ngasi discharge tawkre maramasina state asida apunba discharge tawkibagi masing 8 sukre apunba case masingna chamaga kuntrani aduga active case na chamaga kunmathoini ngasi pangthokiba Mizoram Rajya Sabha gi mikhalda MNF ki candidate oriba K Vanlal Venana mai pakre masina state asigi oina 8 lak suba Rajya Sabha gi mikhalni hawzik Meghalaya gi pawda COVID-19 gi matang da ngasi gi oina Rajya sida ahongba amata hawzik phawba leitri apunba confirm case masing nifum doini phakibagi masing na kuntrani thoi active oriba case masing na tara khaktani ngasi su Meghalaya da pangthokiba Rajya Sabha gi mikhalda Dr. WR Kharlukhina mai pakibaga loinana CM Conrad K Sangmana Meghalaya Democratic Alliance samna MDA gi partner singda mirep asibu sogot pibagi damak thagatpa phongdokre punna thada kiba vote yankai mapan gi manungda Dr. Kharlukhina kuntra mapan aduga Congress mirep Kennedy Khairimna vote 18 phangki vote mapan na reject oiki aroibada atopa pausingda Indian Railways na rail coach lising manga hena COVID anawasingi isolation ward oina semdokre Chennai metropolitan area da COVID ki positive case khanghen hengalakpadagi full lockdown amukhanna ngarang ahing nongyai dagi thamkre chaliba tha sigi aroiba fawba full lockdown legani haina Tamil Nadu sarkar na lokthokre haukiba chayol ani mukta COVID case khangwang wangkhalakpadagi thorang asi paikhalakibani COVID-19 positive oiduna kanna laying liba Delhi gi health minister Satyendra Jain gi fibam sokchilakle lungs ta infection oibadagi oxygen support ta lerakibani bhag serious pneumonia amuk oirakpadagi max saketa pukre Madhya Pradesh ta MLA Kunal Chaudhary na PPE kit sechilaga vote thadaki ngasi Madhya Pradesh ta su Rajya Sabha gi mikhal numitni panbayai Madhya Pradesh ki MLA amasu COVID-19 positive oikrabani
Nakalamaromda overseas tagi Indian lak aniga lising yang kai hena Vande Bharat mission gi makada hauzik fawda flight chonga yang kai na purakre. Prime Minister Narendra Modi na COVID naraba Kazakhstan gi first president Elvesi Nursultan Nazarbayevu thuna yang na naba pharak nabagi damakta tweet tawrakre. America na COVID ki akiba khazik hantahanba oina virus ki control gi manungda leiri hairakre. Huna su chaliba chahi asigi loisilakpada COVID vaccine puthokpa ngamlani haibagi thazaba phongdokre. Malemda ngasisu COVID-19 na khwaidigi sokpa leibak America na oiri aduga India mari subadane. America na ahanbada ani subada Brazil ahum subada Russia. Ngasi nongmagi hengalakpagi changdana India taruk subada leiri aduga US na ngasi yoina khwaidigi yamna positive oibagi masing heli mathangda Chile ni. Nakalamaromda ngasi nongmagi sibagi changda yengnabada India tarit subada lei khwaidigi sibagi masing yamliba si ngasi yoina Mexico ni Mexico gi mathangda Chile ni. India gi yoina apunba confirm case masing lakh 3.9 manga henkre aduga active oriba case masing na lakh 1.3 mari ni. India gi oina apunba phawagi changasi chada yankhai mari yaure. Ngasi gi oina di Arambai news Guwahati da Manipuri pau sandok chaba matang solution zabagaloina na amuka suhanna kurum